So seo or Obervalia Bliain 3 ó inné Táid ag fellm conas termí conas Seicimh a ghrafadh. So conas iad scríomhar graph. So seo an ceiste Bliain agus seo é Ceist my graph thosig mé hana féin. One I prepared earlier. Tas muintir sa tabla dheis an céad ceart termad an Seicimh agus lucna curna termí an as coharmonic. Okay, so déanaid sin I gcónaí, so T cabbé an as coharmonic. Agus na lucna an as ceartingrach. So seo coharmonic arís sin ceartingrach. Tar an graph an Seicimh. Okay. So T hain sin cahar, so tá mé chuir an soy. T a dó sin seacht. Seacht. Rís dá pápéir grafach beag sé I bhd níos cruinne. T3 corna 10. T cahar corna 30. So Susan seo chun bheith leir. Okay, agus an sin don't insert in shape. So an sin taring graph an Seicimh, so sin é an graph. Agus mínig an fág ar Seicimh líonach é mar tá sé ag déanamh. Cúpla slígur féad leat é seo dhéanamh. Is lína díreach é an graph. Ach chun é a chruthú agus é slí eile, is féidir leat rá, okay, cad éon céad difriocht, well, cahar go dtí seacht, sin mód a 3, seacht go dtí 10, sin mód a 3, 10 go dtí 30, sin mód a 3. So tá an céad difriocht cotham I nachcás. Tá an céad difriocht tarseach, you can say as well. So it's a constant. Tá an céad difriocht in a tarseach. So an céad difriocht in a tarseach. It's a constant. Okay, sin é. Okay, ceistela. Mátá Tn corna sin, scríbamach an céad cúig terma. So T hain, T dó, T3, T cahar, T cúig. Dó n mód a hain, that's Tn. So dó hain is dó mód a hain sin 3. Dó fá dó mód a hain sin cahar mód a hain sin cúig. Dó fá 3 mód a hain sin 6 mód a hain sin seacht. Dó fá cahar mód a hain sin 8 mód a hain cotham le 9 bonar my screen worked. Dó fá cúig mód a hain sin 10 mód a hain agus sin haindeag. So we have 3 cúig seacht mé haindeag. Because is féidir leat a eáil beidir a ríseart spot a go bhfuil an céad difriocht 3 go dtí cúig, cúig go dtí seacht, seacht go dtí 9 go dtí haindeag go bhfuil an céad difriocht in a tarseach. Okay, so it's constant all the time. So sin a rís an fá go bhfuil go féidir mórá gur Seicimh líonach é. So léirigh an Seicimh seo an graph. Mínig an fá ar lína díreach an graph, so féidir double sin a rá. Is tá an céad difriocht in a tarseach. So T hain sin 3, T dó sin cúig, T3 seacht, T cahar 9, T cúig haindeag agus rísear the popular graphic beag to opta a bheith níos cruinne. So lína seo. Okay, is lína díreach an graph. De bhór go bhfuil an céad difriocht in a tarseach. Agus is Seicimh. Green okay. Okay.